Nggak boleh masang kembang api. Nanti kalau kena tangan, buntung, nggak ikut lebaran. Lu beli baju barunya di mana? Eh, pakai nanya, masih di rumah mak lo. Ya, paling itu Kang Loak. Eh, ini anak ngomong asal enak aja lo. Eh, gua tuh kalau beli baju di butik, di tempat artis-artis belanja. Tahu kagak lo? Kagak pantas pakai baju itu, kayak keledai. Gua kepret lo. Anak kecil bisa ngomong lo. Waduh, pinter bener lo. Sampai ngajarin lo. Itu baju lebaran. Lah, iya, emang apa? Itu lu kagak salah pilih tuh, Bang Buluk. Warna kayak begini norak. Lu bilang bagus. Sirik. Kata aja mau beli nggak punya duit. Sirik, orang sirik, orang sirik. Beli kalau pengen punya yang bagus. Norak tuh kayak norak banget. Wow, ada Dek Jali rupanya tamu kita. Sudah lama? Udah. Oh, masih ada lagi rupanya. Silakan diminum. Aw! Ngapa sih lu? Ternyata malam takbir masih ada orang yang jelek ya. Oke, silakan Dek Jali. Eh, Buluk, lu ngapa jadi kayak bocah sih? Anak kecil aja sama pakaian baru, makanya besok yang kecil. Lu lagi yang orang lu setengah tua, masih balik aja sama pakaian lu. Malu sama bocah. Ini malam takbiran, tidak boleh ngomel lagi. Dosa. You now upstairs. Oh iya, is that, is that. Thank you. Lu tahu artinya? Ilah, pakai dibahas sama. Mari, mari. Minum, minum, minum. Dasar lu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Selamat malam Bapak Marjuki. Selamat malam, malam, malam. Tolong diterima dengan simbolis. Ini buat saya. Aduh, bisa nyusahin aja nih jadi enak nih. Cuma seliki. Ini oleh-oleh dari Tiang Men. Iya. Apa yang? Lo kalau udah tua tahu diri dong. Ngapain lo kesini-sini? Urus tuh warung. Koko Jali, asal tahu aja ya. Oe cari wanita yang mau ngulusin warung oe. Dan mau ngulusin oe sampai oe bongkok. Maksud lu gue tahu, lu demen keponakan gue kan? Ah, pam-pam paling pinter. Ya kan punya prinsip, tidak ada akar, lotan pun jadi. Kagak dapet kakaknya ya, dapet adiknya. Oh, lu demen si Naim? Gobok. Ada juga sih, itu, pilih-pilih. Oh, si Tili, Tili. tili. Ini ngomong-ngomong sebenarnya pada mau apa sih ini? Hah, empe pada ini lagi si Onder, segala bebawaan begitu. Pada mau apa sih? Boncel. Kasihin parcel buat Neng Julia. Iya Bang, iya Bang. Oh, ini juga buat sini juga? Iya. Waduh, ini mana udah dimasukin tikus? Kok udah terbongkar begini? Boncel, apa-apaan Boncel? Bikin malu saya saja. Habis lapar Bang. Nggak apa-apa, nggak apa-apa udah. Lo bertiga dengerin ya. Lo Apiang, Wonder, sama lo, anakan-anakan dari Kuaci. Lo kalau nggak mandang gue sekali lagi nginjek tempat ini, awas. Jangan sampai nginjek tanah ini lagi. Kalau lo nginjek, boleh nggak, Be? Lah boleh. Boleh. Lah tanah nggak boleh diinjek, emang pala lu diinjak. Kan ngasih tahu. Be. Ya ngasih tahu gue boleh diinjak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kira apapun yang akan terjadi di dalam takbir ini, kita harus berbuat baik. Apabila kita satu persoalan tidak bisa terselesaikan, satu tempat atau ini yang dibawa kemari ini tidak diterima. Lu ngomong apa sih, Buluk? Begini, Bang. Iya. Ini caranya begini. Ya, bagus, bagus. Coba semua pada dengar, tolong apa yang saya bicara tadi. Daripada ini diributin, mendingan gua kasih pacar gua. Itu